Hey guys, जों tabuk phatarong khonai tongo ani dol bai ani roommates tabuk kaisa jaga thangai tong jaga o norok nuknai जों khorok bwrwi tongo tei khorok ni manai swng tongo borok bo thangnai chungmai baksa jaga thangi phunukchwana nasimang ler suka tak phara ongkhori maya dak tongkhori ke finally phai sok paja जों haipano pura a jaga sogya khu जों phaimani kom Panikhaiti uf jaga hama haipano main jaga sogya khu abo hingke ayango teksa himima thangnai photo rok bunani drone rok tokha hingke tebo kaham ang khamo drone siring tong dekho hai drone tong kete hamya diba अरे सेल्फी परे jaga kahama bole emni dari baba charingnya sani thangma sawayango omo dang khangya saimalia tala sokpacha omsuk jorano taile lama kricha omsuk joran sokpai mano bike rokbo himdi pa hajingma tam omsuk da boslong omsuk da han omoda ge o jaga burok bir lai makhe tane paragliding hai khai makhe oro oro tam shoot khainya rok hasing pura habi thangbai sinai o juta bole tini Ayang hasal mah pura omteh mang pura tuiran jak oro tui kisa stong phaina gobang tonglak kheto songnai kheto sakao tui kamani bagui weather bo kasi wati waya watatok salka makam foto gunan ketiba man mangsi ketiba ketirok tong mata ko ta mo chalai tu ketiba kayo ni pun sangat menang na chai do asri chai do ayo mal banyak sana yang habis itu nah jamu rokok fajang kan on serai besar kaitang bayu orang sele
tahne oros sing volleyball thangpanya ni pura girok ge. Pura hai biri suprak manu. Oke seng tabuk pirogui tongka oro ayang te bahasal ma thangdonai tong ayang go apa no sarik thangka ayang asuk thangmanglak asung no video hambai jotono no tai 1K subscriber khaimaman bagai belaikan hambai norok jara subscribe khainya rong belai ke hambai asung no